Tere pärastlõunat! Tere tulemast kõigile, kes te olete tulnud kuulama Tartu Ülikooli mobiilsusuuringute labori poolt korraldatavat veebiloengute sarja Liikuvusanalüüs ja planeerimine inimmõõtmeliste linnade jaoks. See ainekursus toimub transpordiplaneerimise või loengusari toimub transpordiplaneerimise ainekursuse raames. Me otsime loengusarjas vastust küsimusele, kuidas toetada inimmõõdus, sotsiaalselt ja keskkondlikult jätkusuutliku linnaruumi kujundamist, liikuvusanalüüsi ja transpordiplaneerimise kaudu. Oleme kutsunud oma loengusarja esinema valdkonna juhtivaid teadlasi ja eksperte nii Eestist kui ka mitmelt poolt mujalt. Loengusari kestab kuni aprilli lõpuni. Me soovime kõik loengud ka salvestada ja teha need avalikult kättesaadavaks loengusarja veebilehe kaudu. Ka siis tänast loengut me salvestame. Kui teil tekib loengukäigus küsimusi, siis palume panna need kas chatti või küsida loengu lõppedes, andes siis kõigepealt käega märku ja me anname teile sõna. Meie tänases loengus astub üles Tõnis Arjus. Tõnis on Tartu linnaarhitekt, seda aastast 2012, ja alates möödunud aastast juhib ta ka Tartu linnavalitsuses ruumiloome osakonda. Oma töös analüüsib Tõnis linnade ja säästva arenguga seotud küsimusi ja uurib, kas kestlik linn on tänastes trendides ka päriselt võimalik. Ja sellest kõigest kuuleme juba lähemalt, andes sõna Tõnisele. Aitäh, Age. Nii, kohe panen pildi kätte. Sedapsi. Mina olen Tõnis Arjus. Tervitan kõiki siinpool kaameraid ja sealpool kaameraid. Need, kes siin koha peal praegu ei ole, siis ma ütlen, et siin me oleme siin praegu ühes mõnusas akadeemilises atmosfääris, mis on ka väga soe, tuleb tunnistada. Ja päike kuumutab ennast. Et ma loodan, et teie sealpool kaamerad ka leiate endale mõnusa päikselise koha, kus siis minu juttu, ma ei tea, kas just nautida, aga vähemalt tähelepanelikult kuulata. Ja nagu Age ütles, et siis tõesti linnaarhitekt ma olen ja järelikult ka Tartu linnaarhitektuurist ma ka räägin. Ja ma mainin korra ära ka selle, ma arvan, et see on oluline, mis asi on ruumiloome osakond. Et tegemist on võrdlemisi uue üksusega Tartu linnavalitsuses ja see üksus sündis tegelikult juba, ma ütleks, et pikkade selliste mõttekäikude peale, et kuidas saavutada ühes omavalitsuses selline seis, et ruumiline planeerimine oleks valdkondad ülene. Et erinevad distsipliinid tuleksid kokku ja me päriselt liiguksime ühtse terviku poole. Sest paratamatult me näeme täna, see ei ole ainult Tartu või Eesti probleem, et see on üle maailma tegelikult, et me töötame silodes ja üks tegeleb energiaga, teine tegeleb tänavatega, kolmas tegeleb majadega ja see, kuidas nad kokku tulevad ja saavad, mõnikord läheb hästi ja mõnikord ei lähe. Et ruumiloome osakonna mõte ongi tuua selline strateegilise vaate pädevus siis erinevatest valdkondadest kokku ja proovida siis kureerida ruumilist planeerimist ja mõnes mõttes ka päris nagu detailideni välja kureerida linnaruumi pilti tervikuna. Mis muidugi ei tähenda seda, et linnavalitsus ei oleks siis ka väga professionaalsed sisuosakondi, kes linnaga tegelevad, aga seal puhul me teeme siis lihtsalt väga head koostööd, mis on projekti põhine. Nii, ja millest mina räägin? Ikka linnadest ja ikka inimestest. Mõnes mõttes ma pean tegelikult juba oluliseks mitu aastat alustada kõiki loenguid ühe ja sama sõnumiga. Ja see on mul endale ka oluline meelde tuletada seda, et milleks üldse linnad olemas on. See on ikkagi selleks, et inimesed saaksid kokku tulla ja tõhusalt koostööd teha. Selleks on tekkinud, selleks peavad ka tulevikus olema. Ja ma rõhutan seda sellepärast, et nii kui see aega on edasi läinud, siis tundub, et inimesed on selle lihtsa nüantsi lihtsalt ära unustanud. Ja siin on üks selline mõnus meeleolukas pilt mul toodud ajaloost. See on siis muidugi Tartu südalinn, pulbitsev
Kihal, Melu, Jõe ääres, Vanalinnas. Kõik, kes Tartud teavad vähegi, et siis teavad, et see on söögiturg, mis jääb siis vana ja hävinud kaubahoovi hoone kõrvale. Selle kaubahoovi pargialale linn ka kavandab südalina kultuurikeskustena. Aga ega see point on lihtne. Ma pärast jõuan ka loomulikult selle kohaga seotud autovabatse puiestee projekti juurde, mis on oluline ka välja tuua. Ja võrdleme siis seda ajalugu, võrdleme tänapäeva ja mõtleme tulevikule. Aga selleks, et mõista tulevikku, tuleb mõelda ka minevikule. Kui me esiteks vaatame seda, kuhu me jõudnud oleme täna linnaehituspraktikatega, siis üsna kehva punkti tuleb tunnistada. Üsna kehva punkti. Et me räägime täna kliimamuutustest, mis on metsikud ja raskesti tagasi pööratavad. Me räägime elurikkuse kaostest aasta kriisist ja neid kriise võiksin järjest edasi lugeda. Korona ajal võiks öelda, et lisaks tervisekriisiga oli meil usalduskriis. Praegu me räägime julgeolekukriisist, energiakriisist ja nii edasi ja nii edasi. Aga see kõik tegelikult pöörleb ühe asja üle, see on meie kestmajäämine. Kõige laiemas tähenduses, meie kestmajäämine. Kasutame siin sõnu kestlikkus säilenõtlus, mis iganes on kestmajäämise küsimus. Ja rohepööre tegeleb täpselt selle sama küsimusega tegelikult. Kuidas on täna Eestis rohepöördega läheb, mille on mitmes mõttes kehvasti, mõnes mõttes hästi. Kehvasti selles mõttes, et see sõna ise enesest juba kommunikatiivses plaanis tekitab täna ühiskonnas vajamatud debatti. Ma mõtlen seda, et rohepööre paneb inimestel pähe tiksuma mingit mõtte, mida tegelikult selle mõistel ei üldse ei tähistata. See tundub midagi lõdi, midagi roheliseks värvimist. Mingit kujutatakse ette, et see on mingi uud moodi koll, millega peab tegelema hakkama, miski kuhu tuleb palju raha panna, aga juurde raha ei tule. Tegelikkuses on lihtsalt tegemist ellujäämisega ja nende selliste trendide ümber pööramisega, investeerimisega õigesse kohta ja mõistlikult. Mis on positiivne on aga see, kui vaadata ka seda sama pilti, mis ma olen võtnud siin postil ühest mõni päev tagasi, on need mõtted, mis on täna saanud hoogu Ukraina sündmuste valguses, et rohepööre on vältimatu. Ja need mõtted on väga arusaadavad, sest et siin mõeldakse eelkõige energiajulgeolekut. Aga see tegelikult puudutab ükskõik mis valdkond, ükskõik mis eluala. See on jällegi kestma jäämine ja mõistlikud otsused. See on see, mis on rohepöörde taga. Aga selleks, et tulevikust rääkida, probleemidest rääkida, selleks on oluline aru saada, kust me tuleme. Kuidas linnaruum on tänaseks kujunenud? Mis on need paradigmad, mis on tänaseks linnaruumi kujundanud? Sest kui me päriselt tahame muutusi ellu viia, säästamalt elada, siis me peame aru saama, kas me endiselt oleme vanade ideede orjad või tegelikult me peame mingi mõtte nihkeid veel tekitama. Ja see on üks põhjus, miks ma käin korra ajalost ära, enne kui rääkida tulevikust ja olevikust. Üks printsiip, mis ma tahan öelda, on see, et linnade areng on olnud pärast tööstusrevolutsiooni väga palju sellise tehnitsistliku ja efektiivsusele põhinev areng. Ja see efektiivsus tegelikult on juttu värkides ja näiline, aga ma selgitan miks. Selle efektiivsuse väga head näited, mis on ka muidugi muljatavaldavad linnad. Üks on Barcelona ja teine on Osmani Pariis. Tõeliselt sellised totaalsed, tõeliselt sellised probleeme lahendavad linnaruumilised lähenemised. Ja kust need lahendused tekkisid väga arusaadavast punktist, nimelt siis, kui linnastumine hakkas päriselt hoogu sisse saama, siis tegelikult inimesed olid pigem varjunud elama nagu külades ja sellised tohutu linnastumisega ei saadud hakkama esialgu. Need olid rõvedad kohad, otsuses mõttes rõvedad kohad. Ja miks ma selle näitin siia toon, see oli toorane innovatsioon. Inimestel oli kombeks lasta ja kusta igale poole nurga peale, nii nagu küla ära sikka. Ja innovatsioon oli siis leida konkreetne koht, kuhu siis lasta ja kusta. Ja see oli muidugi ainult meestele mõelda. See innoveerimine pidi jätkuma, sest et London oli eriline koht, kus linnastumine oli meeletu kiirusega toimus ja kogu välja ei tehaks otsa teemise muidugi. Mingi hetk
tekkis olukord, kus see oli niivõrd vältimatu, sellest kirjutati joonistati inimesed põgenesed linnas, kes said ja kes ei saanud seal, see pidi seal kannatama haiguste käes. Ja muidugi inglastele kohaselt kutsuti seda jälle sõnaga the great. Teil on kõik palju great, seal on isegi haisem great. Ja see pani tegelikult innoveerima. See pani innoveerima insenere, kes hakkasid siis Temsi kaldaid kindlustama rajama sinna veevärki, kanalisatsiooni, metro sai hoo sisse. Tegelikult väga palju hädavajalike, vajalike nähtusi sündis just nimelt tänu sellistele ilmselgetele probleemidele, keskkonnal inimestele. Aga nii kui linnad edasi arenesid sellises tehnitsistlikus lähenemises, siis see mõtte viis tohutust korrast, see mõtte viis kliinilisest puhtusest, see muudkui levis ja arenes ka planeerijate peades, millest kõige sellisem illustratiivsem on Corbusier jää mõttekäik hästi tsoneeritud planeerimisest, linnast nagu masinvärk, kus kui ma alguses näitasin siis seda turupilti melust ja elust, siis see mõte melust ja elust ja inimeste ägedes kokkutoomises see oli niivõrd kaugel jäänud. Linn on midagi suuremat. Linn on selline tehnitsistlik nähtus ja siin on ka see vaade, ma arvan, päris illustratiivne. Selline jumala vaade. Korbus ei ole meeldis veel pildi peal näidata, kus tema suur käsi tuleb ja näitab, kus on siis õige muudatus, kuhu maja peab tekkima jumala moodi. Ja sellise mõtteviisi levik muidugi meeldis ka transportisektorile väga. Siin on näha siis maailmanäituse väljapanek USA poolt, mis on märkimisväärne on see, et USA tuli siis välja maailmanäitusel oma paviljoniga, mille oli kokku pannud erasektor. Ma arvan, et see on väga sümboolne. Ja loomulikult see kujutaski ette siis samas tehnitsistlikus vaimus linn kui masin, sellist tohutult kiiret, kõrget liikumisele baseeruvat linnaruumi. Inimesed siin ei näe, inimene on jällegi seal üleval pildi peal selline peavaate selles paviljonis. Ja kuhu see edasi arenes, võib panna niimoodi kiirest edasi, selle linnaruumilised mõjud olid päris kiired. Sellega kaasnenud ruumilised nähtused, sellega kaasneb segregatsioon, sellega on kaasnenud ka maailm, kus, mis alves just kui tõhususest ja lõppes just kui väga kummalise maakasutuseni. Ja mingil hetkel tegelikult hakati üha rohkem aru saama, et kuulge, et see ei olegi äkki efektiivne väga, see ei olegi väga tõhus. Kui ristmik on muutunud sama suureks kui mõni Eesti väikeline. Midagi on valesti. Ja iseenesest seda, et see protsess läheb kiiva, et see meie mõtte viis linnad arengus on tegelikult pildakas, seda nähti juba kogu selle protsessi vältel ka ilmselgelt, kuid see ei jõudnud midagi eriti ära kõigutada. Benjamin on siin öelnud juba aastal 28. Et see sama pilt on umbes samast ajast, kus USA-s oli juba liiklusummikud, väljakli kombel. Peal ei ole liikumisvabadus olnud suuremas vastuolus liikumisviiside hulgaga. Ja see mõtteviis käib meil tegelikult siia maani. Et siin Marius on ka sellest kirjutanud liikumisvaesusest väga hästi. Ja no, mõte on hästi aru saadaväks. Me näilikult ehitame endale suurt vabadust ühe vahendiga, aga ometi me ei taba seda. Siin hiljaaegu tõi Lauri Tammiste väga hea näite välja. Ma ei tea, mis see päris allikas on, aga ta ütles väga hästi, et inimene on justkui leiutanud endale haamri ja nüüd ta käib ringi ja otsib neid naelasid maailmas, mida taguda selle haamriga. Mõtlemata, et kas ta üldse seda naela on vaja, kas ta on vaja seda üldse kuskile lüüa. Et ta teenindab vahendit ise ennast. Ja see on ka see teema, miks ma rõhutan just nimelt linnade kui inimeste kokkutoomisvormi. Ja see ei ole selline iha antropotseeni järele, vaid vastu pidi, et inimene ei tohiks olla seostatud tema enda välja mõeldud vahenditega. Ta peaks olema inimene kui tema ise. Ja no seda mõnusat huumorit me võisime vaadata, et freeway isenesest kõlas väga uhkelt jällegi Ameerikas, kuid see, kuhu jõuti selle vabaduse ihalusega, on hoopis teine punkt, kuhu eeldati, et jõutakse. Selle põhjuse, miks siis selline tõhususe iha ei vii meid tegelikult üldse mitte paramuse poole, vaid on viinud meid just nimelt selle esialgse kolme peaga lohe poole,
on tegelikult olnud pidevalt veel teada. Juba 19. sajand insener analüüsis, et tõhususe kasv, suuremat tarbimise kasv, et see on väga oluline seda rõhutada ja välja tuua, et kui me siin liiga sinisilmselt usume ka seda, et elektritransport muudab maailma paremaks, ei muuda. Täna me pigem näeme seda, et inimestel on tekkimas selline nafta kasutamise piinlikkus. Ja kui sa annab talle võimaluse just kui nii-öelda rohelise energiaga ringi sõita, siis tegelikult see vajadus veel rohkem seda haamrit kasutada ja seda ringi sõitmist kasutada, see suureneb veelgi enam ja need probleemid tegelikult akkumuleeruvad. Et jälle see haamri näide on siin ma päris hea ja sobiv. Ja iseenesest seda linnaplaneerimisvaadet on samamoodi kritiseeritud paralleelselt kogu aeg. See on märkimisväärne autor, miks ma selle välja toon. Milla Sitte, kes umbes 1900 raamatu kirjutas linnaehitus siis lähtuvalt, ütleme, kunstlik ja õige sõna. No, saad aru küll, artistic fundamentals. Ja mis oli tema lähemise erinevus? Tema nägi samamoodi sellist totaalset linnaplaneerimisviisi. See sündis ka tema kodulinnas Austrias, Viinis. Ja tema vaatas linnal hoopis teispidi. Ta oli mõnes mõttes selline inimpsühholoog, vaatas, kuidas nii hoonestus kui inimene hoonete vahel ennast tunneb, mis on nad omavahelised seosed. Täiesti teissugune lähenemine, kui võrrelda siin Osmanni läbimate pulvaritega või Cerdaga. Ja lootis, et inimesed ei kaotama planeerimispraktikates seda sidet ruumiga ära. Ma ise võrdlen seda dialoogi tegelikult tänase päevaga. Jan Keel on kõigile teada ja see, kuidas Jan Keel siis ka sellise liiga tehnitsistliku linnaplaneerimise vastu on ja räägib just nimelt inimese vajadustest, see oli väga sarnane diskussioon ka Milla Sitten. Nii et me oleme ikka veel täpselt samasuguses debatis nagu üle 100 aasta tagasi. Ja teine oluline inimene välja tuua veel ajaloost, Jane Jacobs. Jacobs rõhutas eelkõige seda nüanssi, et linn ei saa olla selline sirkliga joonistatud jumala käega tehtud toode, vaid ta peab sündima just nimelt jällegi nendest inimeste vahelistest seostest. Ja tema siin siis võitles toonase New Yorki peainseneri vastu, kes proovis rajada läbi tema kodukoha suuri magistraale. Tema väike lahing ka võideti, et ta õnnestus seda piirkonda päästa. Täna on see väga-väga populaarne ja väga-väga kallis piirkond, mida on hoitud ja väga lahe koht, kus olla. Ja nüüd tuleme Tartusse. Aga kui ma muidugi Tartust räägin, siis on sellepärast, et ma ilmselgelt olen Tartuga rohkem seotud. Ja mul on lihtsalt väga palju materjale ja pilti Tartu kohta, aga tegelikult need teemad on universaalsed, ükskõik mis linna, ükskõik mis riigi kohta. Ma tõin siin välja sellised olulisemad printsiibid minu jaoks, mis on Tartu lähiaastatel, ma ütleks, meie linnaplaneerimismõtetes kandvad. Elluemise kunstid on ülitabav loosung, mis kuulub Tartu kultuuri pealinna juurde. Ja see loosung on võrdlemisi juba vana, aga ta sai hoo sisse siis kultuuri pealinna kandidatuuri raamatuga. Ja väga ettenägelik loosung. Koronakriisiga sai see elluemise kunstide tähendus erilise hoo juurde. Viimased kaks nädalat on elluemise kunstid saanud hoopis teise mõttekäigu juurde, aga jällegi see mõiste ise enesest tegeleb laiemas tähenduses kestmajäämise küsimusega. Rohepööre, kliimakriis, energiakriis ja kõik see muu. Siis lühikeste vahemaade linnakontseptsioon, seda täna maailmapraktikas kutsutakse 15 minuti linnakontseptsiooniks. Põhimõte on täpselt sama. See, et inimesed ei peaks olema sõltuvuses jälle sellest haamrist, vaid et ta saab oma naela kergemini kätte. Või tal pole naela üldse vaja. Siis südanele kultuurikeskuse olema ka siia väga olulisena välja toonud. Miks? Sest et see on väga sümboolne objekt Tartu ja Lõuna-Eesti jaoks. See, et esiteks just nimelt kultuur tuleb südalinna kõige kesksemasse kohta. Ja siin taga on muidugi erinevad debatid, mis puudutavad just nimelt kesklinna tihendamist versus laiali valgumist ja kõik see muu. Ja samuti sellest, et me kipume jälle mõtlema
ja võrdlema väga valesti inimeste betooni. Me kipume valesti mõtlema ja lahterdama kahte leeri rohelist ja betooni. Need tänasel päeval ei tohiks olla sellise kujul võetud, vaid me räägime rohkem integreerimisest. Ja rattateede võrgustik, kuigi see võib tunduda nagu kitsas teema rattateede võrgustik, ka tegelikkuses see ju puudutab seda, et meil on vaja leida tasakaalustatud viise, kuidas oma linnaruumi arendada nii, et kõigil oleks hea ja mugav. Täna on meil julgema väita, Eestis on liikuvuse aspektis tasakaal paigast ära, korralikult paigast ära. Ja tänases energiakriisis ja selles samas kütusehinna, kes teab, kuhu see kasvab olukorras, on sellega hädavajalik kiiresti tegeleda. Ja see ei puuduta ainult seda, et me saavutame turvalisust ratturitele, vaid kõigile teistele liiklejagruppidele ka. Ja ma ütleks, et need samad kultuuripealine väärtused sobivad väga hästi ka rohepöörde väärtuseks, mis tahes linna väärtuseks ja üldiseks raamistikust. Nüüd kui rääkida probleemidest ja minna täpseltest, siis Eesti suurimaid, mis puudutab linnasid, asulaid ja ruumi planeerimist, suurimaid probleeme täna ka rohepöörde aspektis on endiselt asulate laiali valgumine. Ja kuigi me oleme rääkinud valglinnastumise mõistest kogu aeg, siis mitte ühtegi päriselt töötavalt regulatiivselt vormi selle ohjatamiseks meil täna ei ole. Ja nii on. Ja see on peamine probleem, millega on minu hinnangul ruumi planeerimises peame me täna tegelema. See puudutab ka liikuvust ilmselgelt, mis tahes energiakasutust, see puudutab keskmajäämist igas mõttes. See puudutab seda, kui palju me vähendame või kasvatame oma elurikkaid põllumaid, niitusid, metsamaid ja kas me neid väärtustame üldse. Selleks, et sellega tegeleda, kõigepealt muidugi tuleb aru saada, milles see probleem siis seisneb. Täna on olukord selline, kus üldplaneeringud iseenesest annavad ette raamistiku, kuhu sa saavad siis kavandada elamuid, tehnoparki ja midagi muud, kuid omavalitsuste puudub pädevus ja võime päriselt öelda, kust areng peaks algama, kus on prioriteedid. Ja kipub olema nii, et areng tahab alata sealt, kus on seda kõige lihtsam arendada. Seal teisel pool metsa, mitte siin, kus kõik inimesed täna on, mitte kus teenused täna on. Kodaniku vaatest on see selles osas probleem, et ta hea meelega läheb teisele poole metsa elama. Ta saab selle võrdlemise hea hinnaga ka kätte. Hinnaga, hea hinnaga saab sellepärast kätte, et see arendamine on olnud lihtne, see pole ühtegi naabrit, ei ole olnud vaidusi. See protsess on käinud väga kiiresti. Aga kodanik ei näe ostu hetkel seda, et see lähedal ei ole lasteaeda, kooli, poodi. Ta ei näe seda, et mõne aasta pärast on tema küttekulud niivõrd suured, et ta ei suuda enam neid kanda. Ta ei näe seda, et ta peab iga päev siis sõitma sealt kodust tööle, kooli ja poodi. Ja iga päev peab tankima. See kõik on muidugi kestmajäämise vaatest väga karm. Lühiajaline kasu. Nüüd omavalitsuse vaatest on meil oluline see, et kui me tahame midagi ette võtta, siis esiteks ei saa toimuda ühe omavalitsuse piires. Meie võime siin linnas ükskõik mida öelda. Tuleb tähele panna, et siin on muidugi veel nii-öelda Vana-Tartu piirid, et tänaseks see Tartu on kõvasti kasvanud. Aga see pilootprojekt on tehtud Vana-Tartu piires. Et meie võime see ükskõik mis piiranguid seada, öelda, et ei, siia äärde rohkem ei tihenda, tulge ainult see kesklinna. Aga kui need mõtted ei sobi arendajale, siis on tal väga lihtne minna 500 meetrit edasi ja minna sinna valde, kus tal on võib-olla kergem oma arendus elgu viia, kui probleemid jäävad. Selleks, et muutus ellu viia selles regulatsioonis, selleks on vaja üleriigilist vaadet, üleriigilist regulatsiooni. See ei saa kopi põhiselt midagi teha. Aga mida me oleme teinud? Alustuseks on meil vaja saada andmeid. Kus siis on need teenused? Mis olukord on näiteks Tartus? Ja selle jaoks me siin hilja aega oleme valmis saanud ligipääsetavuse rakendusega, mis põhivõtteliselt kogubki enda peale erinevad kihid. Kus on lasteaiad, kus on poed, kus on koolid, kus on töökohad, kui hästi nad kätte saadavad jalgsi, rattaga ja ühistranspordiga. Ja kumulatiivselt tekib sellest siis selline vaade, mida saab kasutada nii arendaja, tulevane elanik või praegune elanik. Näiteks on sul võimalik enne kodu soetades teha otsus, vaatad ära, et kuhu see kinnistu kuulub. Oo, ja näed, et näed, sa isegi kuus lasteaed on lähenud kui 800 meetrit.
päris atraktiivne. Äkki tasub mõelda. Äkki see mõned sajad eurot lisaks ruutmeetrile tasub ennast ära. Ja teisipidi tulevikus just nimelt selline lähenemine loodetavasti annab meile võimaluse ka tuleviku arendusi suunata. Kui me näeme ikkagi, et arendus tahab minna sinna võssa, kus ei ole täna ei infrastruktuuri ega teenuseid, siis kas need tuleb sinna rajada või me tõesti arvestame, et seal pannakse piir ette, kui palju inimesi sinna konkreetselt elama saab minna. See puudutab investeeringud väga paljuski ja kui investeeringutest üldse rääkida, siis ma arvan, et omavalitsus on naljakas koht. Erasektor saab investeeringute loogikast väga hästi aru ja see on väga lihtne. Investeeri sinna, mida sa tahad parandada. Investeeri sinna, mida sa tahad parandada. Nüüd kui üle Eesti ja Tartu ja ilmselt kõik omavalitsused ütlevad, et näiteks me tahame vähendada autostumist. Me tahame, et inimesed sõidaks rohkem rongiga ja sõidaks rattaga. Ja kui me nüüd vaatame päriselt investeeringute tasakaalu, siis need on ranges ja räiges vastuolus üksteisega. Ja et see lihtne investeering loogika, investeeri sinna, mida sa tahab parandada, see peab tulema mängu. Ja kui nüüd mõelda jällegi selle mitte laiali valgumise peale, vaid targa ja kompaktse lühikeste vahemaade asula peale, siis siin on jälle üks hea näitlikustav skeem, mis siis näitab arvutuslikult Tartu elanike liikumiskoridorid elukohtade ja töökohtade vahel. Kus on kõige suurem intensiivsus? Jällegi, kus on kõige suurem intensiivsus, siis sinna selle infrastruktuuri loomine, parendamine ja rajamine, selle mõju investeeringu mõttes on kõige tähtsam. See joonistab väga hästi välja, kuhu peaksime, kui me mõtleme nüüd ka liikuvuse peale, kui meil on vaja rohkem erinevaid liikleja gruppe toetada, siis just nimelt sinna tulebki investeerida. Et väga hea näide on siin see sama Riia tänav, mis joonistub sinna võimsalt välja. Seda toetavad ka erinevad uuringud, et siin on näiteks näha rattaringluse süsteemi sõite, et mitu protsenti, kus sõite tehakse, jällegi siin kõige tumedamalt joonistub välja Riia tänav, mis on ta ei ole üllatav tarkus, aga ta on tähelepanuväärne tarkus. Üks kõik kuhu sa ei tee mõnusaid ratteid kaarega süda linna, inimene läheb otse. Vähemalt sellise suuruses linnas nagu Tartu, et on kindlasti olukordi ja Age on seda ka analüüsinud, kuidas meeldiv keskkond mõjutab inimeste käitumisviise liikumisviiseks. Aga teisipidi, kui me teame, et kõige suurem maht nii siin liigub trotsides seda ohtlikust, trotsides sõhusaastat ja kõike muud, siis ilmselgelt see on koht, kuhu tuleb panustada ja muuta see keskkond veel meeldivamaks. See on investeeringute valik taaskord. Ja see sama näide, jätkame siin selle pealt, on hea lasta, Riia tänava näide, sama aegselt kuigi siin on kõige suurem huvi kõikide liiklegruppide poolt, siis on see tasakaalust rääkides, on see ruum on käest ära. Juba meie varasem keskkonnamüra tegevuskava nägi ette, et siin on kõige valusemalt löödud hoonestus ja seal elavad ja töötavad inimesed, sest see müra tase on nii kõrge. Rääkimata inimestest, kes siin jalutavad pildi peal, see on umbes sama tunne, nagu sa jalutaksid töötava tööstus tolma imeaga. Käsi käes, et sa juttu temaga rääkida ei saa. Ja loomulikult tegevus kui vettepõrkud on väga lihtsalt. Tegelege piir kiiruse, kergliikluse soodustamise ja väljastuse osakaalu tõstmisega. Ei ole midagi üllatavad, tuleb lihtsalt tegutseda. Ja oluline muutuste kujundamisel on muidugi vaadata, mis inimesed päriselt ootavad. Et kas nad ootavad siis selliseid muutusi. Või äkki nad tahavadki, et Riia tänav olekski transportikoridor, kus, mis on baseerub seda läbiliikumisele, mitte kohapeal olemisele. Aga ei ole. Inimesed tegelikult ootavad just nimelt neid märksalu. See tuli välja ka väga palju viimases valimisdebatis. Väga palju räägiti just nimelt nendest teemadest. Ja jälle ma rõhutan seda, et kui räägitakse rattateedest, siis tegelikult ma mäletan ka Postimees või keegi viis läbi intervjuud tänava peal, siis väga hästi ütles üks inimene, et ma tahaksin, et Tartus oleks rohkem rattateid, aga et ka autoliiklus oleks sujuvam. Ja nad ei ole tegelikult vastandid. Nad tegelikult ei ole vastandid, vaid nad on üks ja sama lugu. See on lugu sellest, kuidas meie linnaruumis peab olema
võrdsed võimalused, aga võrdsus tähendab seda, et läbi nende investeeringute rattateedesse näiteks sa saavutad turvalise ja selge ruumi kõikile kasutajatele. Jalakäijad ei tunne ennast ohustatuna, nii kasvab nii jalakäijate kui ka ratturite hulk ja tänu sellele väheneb üldine koormus ka sõiduteedel. Ja kui rääkida ka siin ka piirkiirusest, siis piirkiirus on see, mis hoiab ka, teiega madalam piirkiirus hoiab ka ühtlasemat ja sujuvamat liiklusvoogu. Ja ütleme nii, et see valimiste jälgimine ja selle osa jälgimine on selline mõnes mõttes ka kõhutundetöö, et kindlasti tuleb tegeleda ka arvamusuuringutega. Ja arvamusuuringud minu jaoks on isegi võib-olla veel üllatavamad. Et siin paremal üleval servas on näha siis Tartu linna ja lähiümbruse liikuvusuuringud 2018 ja märkimisväärselt eelistatud liikumisviis Tartu linlastel on jalgratta kasutus. Sellel järgneb ühistransport jalgsi käimine, siis alles tuleb auto. Ja lähiümbruses muidugi on teistmoodi, lähiümbrus eelistab ühistransporti, siis tuleb auto jalgratta see jalgsi käimine. Hästi aru saab, sest väga aru saab. Aga mind üllatab see, kuivõrd suur on valmisolek Tartus just nimelt intensiivselt jalgratta liiklusesse panustamisel. Aga võib-olla see ei tohiks üllatada, sest me mäletame seda, kui rattaringlus käima läks, siis linn oli rattaid täis. Et see, kes ei saanud rattaringlusu ratta peale, see võttis oma vanaruumu ja läks poodiostis uue, mingi selline äge viirus hakkas levima mööda linna. Ja veel üks uuring, mis me tegime detsembris kehva ilmaga, hetkel, kui nagu keegi väga ratta peale võib-olla ei mõelnudki, tuli jällegi väga üllatav tulemus, kui me küsisime sellist intrigeerivat küsimust, kas sa oled nõus, et sõidude ruumi arvelt rajatakse ratta teid. See on päris valus küsimust, et siis ligi 50% vastas, et see on väga hea. 35, et halb või pigem halb. See on väga üllatav tulemus, sest et inimesed ei ole veel seda uut ruumilist olukorda tajunud. Enamasti seda tuleviku lahendust ei usalata. Ükskõik, mis see muutus on, muutusi kardetakse. Aga jällegi me näeme siin sellist valmisolekut ruumiliseks muutuseks. See on väga huvitav. Ja selleks, et neid muutusi siis ellu viia, selleks, et neid muutusi ka hinnata, kas nad on õnnestunud, kas nad ei ole õnnestunud, selleks me tuleme pidevalt tegelema analüüsimise poolega. Olgu ta siis liiklemisviiside jaotus ajas ruumis, müra ja õhusaaste, rattaringuse kasutusmustrid, arvamusuuringud, sõidukite ühenduskiirus ajapool. Kõike seda me peame mõõtma, sest et vastasel juhul meil ei ole midagi võrrelda, kas meie muutuse, mis me ellu viime, päriselt on ennast ära tõestanud, kas investeeringud täidavad oma rolli või vaatame ikka kõhu pealt, kõhutunde pealt, mis siis tegelikult juhtunud on. Kõige sellega võib tegelema. Üks näide ka analüütikast, et me siin aega tiksutame andmeid mööda tänavaid ja siin on üks andmevõrgus, kus me mõõdame alates viimasest augustist Riia tänaval, alates Raja tänavast, kui alates Raja tänava bussi pealt siis kuni taskuni kabamajani. Kui kiiresti sa saad siis autoga sealt liiklusest läbi ja mis on sinu ühenduskiirus punktist A punkti B. Ja augustis, kes mäletab, siis augustis ehitati väga vinget Vaksari silda Riia tänavaga ristumisel ja siin graafikul on siis seda mõju ka näha, neid hüppeid, mis on siis tiptuni hüpped. Hetked, kus ilmselt ka seal iga nädal võis olla erinev liikluskorraldus, inimestel oli see kõhutunne oli päris kehv, emotsioonid olid kohati päris kõrgel, kirjus ja linnavalitsus igasuguseid. Aga kui me vaatame lihtsalt andmeid, kas nüüd midagi juhtus linna liikluses, kas keegi ei kuskile tohutud hiljaks, siis me näeme, et see ajakulu tiptunnil raja tänava bussi peatusest kuni kvartalini võis olla kuskil 11 minutit ja muidu päevasel ajal 8 minutit. Ja võrrelda seda nüüd siis siin viimase veebruariga, kus on 2+2 sõidurid avatud, on need numbrid siis 9 minutit ja 6 minutit. Nii et see emotsioon
ei ole kindlasti võrreldav selle reaalse mõjuga, see 3 minutiga, mis keegi võis oma autoroolis rohkem aega veeta. Ja see on jälle oluline faktor. Emotsioon on väga tähtis. Linnaruumis eriti. See, kuidas inimene tunneb ruumis, on ülioluline. Aga ma ei tohi silmast lasta seda, et kas see sama emotsioon väärib näiteks mingit muutust või mingi muutuse tegemata jätmist. Me peame selleks vaatama ka reaalannetele otsa. Ja sellegi poolest ükskõik kui palju me juuri ei mõtle, ei analüüsi, ei hinda, ei põhjenda, ei selgita, siis lõppude lõpuks juhtub ikka nii, et oma silm on kuningas. Ja see on see, kus tulevad mängu ruumi eksperimendid. Ja see on see, miks ma räägin nüüd uuesti vabaduse poiestest, mis on siin pildi peal. Aasta on siis jälle 1939. Kus juures on see sama aasta, kui Futurama maailmanäitusel oli oma uhket linnaplaanidega autostumisest ja kõrgetest ja ägedatest majadest. Ja selle mõju muidugi ulatus ka siia, et siin on näha siis sõjajääkset olukorda. Ega ta nüüd nii palju muidugi autostumise pärast ei pandud sellist suurt asfaltplatsi siia keset linna. See oli ikka pigem selleks, et siin ägedeid paraade korraldada ja lehvitada tankidest tribüüni peal seisjatele. Täna meil õnneks on tänatud, siin neid tanke ei ole ja me oleme aru saanud, et ka selline linnaruum ei ole selle koha põhine. Me vaatame uuesti aastasse 39 mõnes mõttes. Aga ikka liikuda sedasi. Ja see on ka see tunne ja põhjus, miks me siis 2 aastat tagasi hakkasime selle tänava peale üha rohkem mõtlema ja saime tegelikult aru ka sellest, et ei piisa jälle sellest, et sa lihtsalt ütled, et kuulge, et teeks selle põhjasti kihtimaks. Paneks siia rohkem pinke ja aljastust ja ajaveetmisviise kohti. Inimene võtab selle info, kui nagu võtab selle endale teadmiseks, aga ta ei suuda teades ühegi projekti või ühegi jutu pealt tajuda seda emotsiooni, mida tegelikult võiks siin tulevikus tunda. Ja see on see, miks me siis korraldasime ka autovõimatuse põhjastuse projekti, et luua kõigepealt see emotsioon, panna inimesed mõtlema, et ohoo, milline ruumipotentsiaal siin tegelikult on ja see ei ole mõelda, kuidas me selle päriselt siis ümber ehitame. Ja toona algas see väga huvitavas olukorras koronakriisi hetkel, kus siis ajendiks sai ka see, et tahame ühiskonda taas avadusuvel, kuidas seda teha vabaseõhus. Inimeste vajadus välja tulla ja kokku saada oli veel suurem. Enam ei tahetud teisele poole metsa, mina taheti just nimelt kokku saada päris inimestega, mitte enam läbi Zoomi. See oli selle kevad, toonase kevad, ma arvan tõeline nälg, inimnälg. Täna me kujundame taaskord autopatse puieste kontseptsiooni ja värskendame seda. Ja nüüd me oleme täitsa uues olukorras, uues kriisis. Ja täna me mõtleme just nimelt naftahinna tõusu peale ja kõige selle peale. Kuidas nüüd reageerida ka autopatse põhjasti projektiga sellele kriisile. Aga 2020 see mõte oli nii nagu ta oli, enamus, ma arvan, ka seal käisid või vähemalt lugesid selle kohta. Ma sellest pikalt ei räägi, et see pilt on tuttav ja emotsioon äkki ka. Ja siin me tõesti saime rääkida, kui me enne näid see pilti free waste, mis just oli siis vabalt valitud sõiduvahendi, vabalt, et sa võid igale poole lennata. Et see oli tegelikult meie jaoks see päriselt vaba tee ja vaba ruum. Päriselt vabaduse puieste. Mis meid üllatas muidugi oli see tohutu sündmuste hulk, mis spontaanselt ja vähem spontaanselt kohale ilmus ja partnerite huvi ja külastajate arv. Ja see, et just nimelt erinevad eagruppid sinna tulid, oma tegevused seal leidsid, see on väga oluline. Ja nüüd eelmisel aastal me kordasime seda üritust. Ürituse aktiivsus läks päris nagu võimsaks, et partnerid tuli veel rohkem juurde, aga mis on võib-olla oluline välja tuua, on see, kuidas kuu aega järjest tegeldi näiteks pandinõude süsteemiga ja sisuliselt tekkis selline kuu aja pikkune festival, mis pööras tähelepanu keskkonnahoiu teadlikkusele ja ruumi teemadele. Mis minule kõige rohkem sellest esialgsest protsessist meelde jäi ja mis jättis kõige muljet avaldama see mälestuse, on see, et enne kui me olime selle projekti lahti teinud, enne kui inimesed said tulla seda ruumi kasutama,
kirjutas siis Rannarava peatoimetaja Tartu Postimehes ajuvabaduse puiestee artikli, mis üsna palju nagu enne seda sündmise algust siis tuli debatti nii-öelda peavoolu, et mis jaugu seda tegelete, miks on vaja midagi üldse teistmoodi teha, lihtsalt midagi muutuse pärast teha, seal pole mingit mõtet ja kas on vaja niimoodi auto juhtidele näkku on. Mis on selle artikli puhul äge ja selle ja ka Rannari puhul äge on see, et kuu aega hiljem, kui me vestlesime autovabaduse põhjuste teemal, siis me vestlesime ka selle üle, et kas inimesed suudavad oma arvamust kardinaalselt muuta. Ja Rannar ütles, et jah, suudavad küll, mina olen selle parim näide. Et ta tunnistas, et see põhjuste projekt oli naelaga pihta, see muutis tema igasugust arvamust sellisest lähenemisviisist, ja see illustreerib jällegi väga hästi seda, et oma silm on kuningas. Ja seda näitas, ma tegin siin ühe kommunikatsioonilohengu jaoks ka kiire analüüs, et siin on näha erinevad esimese aasta arvamusartiklid. Ja kõik, mis on siis sellest joonest allpool, loomusest joonest allpool, see on siis enne sündmust, enne kui see lahti läks, enne kui pidu algas. Ja punasega on siis näha need nii-öelda negatiivse alatooniga jäädustused meedias. Kui üritus käima läks, siis veel üks tuli ja kõik muu oli kas ikka päevakajaline või positiivse alatooniga kajastus. Ja pärast, kui üritus oli ära toimunud, siis oli ka üks veel oli negatiivse alatooniga ja kõik muu oli tagasi vaade väga hästi õnnestunud projektist. Ja see jällegi näitlikustab seda, kõigepealt sa pead ise nägema oma silmaga seda selle emotsiooni kätte saama ja siis sa alles usud sellesse muutusesse. Ja seda näitas ka meie esimese aasta arvamusuuring. Väga lihtne küsimus, kas muutus meeldis, mis me tegime. Siis üldistatuna kõik vanusegruppid kokku. 43% ütles, et see on ajutisena hea. 27%, mis väga üllatav number, ütles, et see võiks kogu aeg niimoodi olla. Me polnud ise ka mõelnud, et see võiks niimoodi olla, aga 27% arvas, et võiks. Ja 30% ütles, et see kas ei ole mõistlik või lihtsalt ei ole arvamust. Mis on kus juures võrreldavad protsendid, kui ma enne näitasin seda arvamusuuringut, mis küsis, kas võiks ratta teid teha sõiduteede arvilt. Ainult, et see on siis pärast seda emotsiooni kogemust. Eriti huvitav, see ei ole huvitav, see on jälle loogiline, et kui vaadata nüüd sisse siia andmetes vanusegruppide vahel, et siis ilmselgelt tuleb seal välja, et nooremad inimesed eelistasid just nimelt, et see võiks olla püsiv lahendus, see ulatus kuskil 40%, kui ma mäletan õigesti. Et siin kindlasti tuleb sellega arvestada, et selline paindlikus muutustele nooremal eagruppil on suurem, mis on täiesti aru saada. Ja ka mingisugused ruumilahendused ei ole neile läbi aastate kinnistunud. Et ma ise ka enda puhul tunnen, kui ma olen nüüd 10 aastat Tartus elanud, et mingisuguste ebamugavuste nõmedustega sa oled nii ära harjunud, et enam ei oska neid nagu kriitiliselt hinnata. See on väga ohtlik tegelikult. Nii et selleks, et muutus ellu viia linnaruumis, selleks, et liikuda säästva ruumi lahenduse poole, selleks, et viia rohepööret läbi, on meil vaja kõike. Meil on vaja kõigepealt saada aru, kus me oleme, mis on meie andmeline olukord nii-öelda. Meil on vaja väga julgelt otsa vaadata oma regulatsioonidele, mida me tegelikult toetame, millist arengut. Me peame vaatama väga otsa ja kriitilist otsa sellele, et mida meie kogutunne ütleb ja mida meie numbrid ütlevad, aga lõppude lõpuks me peame ka tegema just nimelt selliseid projekte, mis aitavad inimesel muutuse läbi elada, sealt uusi mõtteid tekitada ja siis juba tekib ka sul sotsiaalne nõudus. Pärast selle projekti lõppemist ütlesid inimesed, kuulge see on mõtetu täna, miks me seda varem näinud ei ole, et see on mõtetu täna. Ja inimesed, kellest ma poleks kunagi oodanud seda, hakkasid arutama, et kuule, et milline see siis tegelikult olla võiks. Nii et läbi nende vahendite saame me liikuda otsuste poole, mis on säilenõtked, andmepõhised ja madala jalajäljega, mis on kohapõhised ja siin juures me peame alati vaatama, et kliimakohanemine saab samal ajal olla ka esteetiline võit linnaruumis. Otsused, mis on elurikkad ja elurikkuse juures ei maksa ka seda unustada, et linn peab olema ka elurikas. Nii et kokkuvõtvalt nii ongi ellujäämise kunstid. Elagu Tartu! Aitäh!
Suure pärane, Tõnis. Aitäh sulle selle sisse vaate ja kaemuse eest nii linna ajaloolises plaanis kui ka siis Tartu linna kontekstis ja ka sinu enda kogemuse kontekstis oma tänasel ametikohal. Sa ei ole siin sündinud kasvanud, aga sa oled siia toonud uut muutust ja nüüd see nagu ohtlik mugavustsoon. Ma loodan, et sellesse ei jää kinni või see ei nakka. Sa ei nakatu sellest. Selleks ma olen võtnud tööle noored kolleegid, kes on väga särasilmsed ja teravad. ja sa kuulad meid ja just nimelt, et seal tekib selline mõnus diskussioon. Et väga-väga tore, et nüüd on meil arutelu ja küsimuste aeg. Ja kõigepealt pöördun ka meie tudengite poole, kes on meil siin auditooriumis, et millised teie refleksioonid on tänasolengu teemadel ja kas te sooviksite midagi küsida? Ma küsiks, et mis plaanid on siis vaadusel? Ma loodan, et see Ütleme nii, et me ise ei ole selle peale mõelnud, et me paneksime päriselt sellisele igapäevasele liiklusele kinni. Aga me oleme kindlasti mõelnud sellele, et nüüd kui ka kultuurikeskuse arhitektuuri võistlus tuleb, see tuleb see aasta. Et siis see võistlusala ulatub kuni jõeni, mitte et maja ulatub jõeni, aga just nimelt, et see avalik ruum ulatub jõeni. Et sul tekib selle tänava asemele selline kvaliteetne paindlik avalik ruum, kus sa saad jalutada sinna. Ja see on teine teema veel. Nimelt on meil täna ka rohevõrgustik. Väiksel tasandil on Emajõe ja Toomeme vahel on päris kehvasti ühendatud. Ja tegelikult ka selle puiestite kohta. See asfalt väli selle täiendab ka rohestamine nii-öelda, otses mõttes rohestamine on ka teema ja oluline teema, et selles mõttes ta peab muutuma, kuidas täpselt ei ole veel kindel, aga ette ruttavalt võin ka seda öelda, et meil on ka juba aastaid tagasi tegelikult volikogu poolt ka tulnud ettepanek, et rohkem võiks katsetada ka sellest lõigus seda, et igapäevaselt on sul seal 1+1 sõidurida, aga nädala vahetuseti kogu aeg paneb kinni, sul on seal jooga hommikud, rõtta sõidud, ükskõik mis muu üritus. Et see on üks kontseptsioon, mis liigub edasi. Siin võiks jah mõelda nende suurte boulevardi projektide peale, mis mujal maailmas või Euroopas on käimas, ka laiu teid on ümber kujundatud nagu püsilahenduseks, et võibolla selle autovabaduse puiesteega muidugi ongi see on nagu nii äge eksperiment olnud ja annab sellise kultuurilise kogemuse, nagu sa ise ütles, et sul on vajast emotsiooni tunda ja teistpidi, et kas see ajutine lahendus jääb püsivaks, et nagu iga aasta korduvaks, me teame, et ei jää, et sükuga seoses see ruumilahendus tegelikult muutub ja ongi mõistlik need koos ära lahendada, aga kas te mõtlesite ka sellele või kui palju te mõtlesite selle peale, et selle autovabaduse puiesteega saaks tegelikult suurendada igapäevast siis rattaga sõitu ja jalakäimist, eriti just rattaga sõitu, et autovabaduse puiestee täna mõjub pidurina, et me ei saa sealt rattaga läbi paralleeltänavatelt. Ma olen kidakeelne selle teemal, sest et me täna ehitame tegelikult edasi autovabaduse puiestee kontseptsiooni ja kuna selle ametlik kommunikatsioon ei ole veel alanud, siis ma ütlen nii palju, et vihjed muutustele olid siin ettekandes sees, aga ma praegu nendest mõtetest täpsemalt ei räägi. Jäägi see selliseks väikeseks äravõtavaks mõnuseks kõdiks. Põnevus hetk. Millal seda teada saab? Lähinädalatel. Ootame huviga Tartu linna kommunikatsiooniteateid. Kodulehe vahendusel www.tartu.ee. Ja jälgige Tõnis Arjust Instagramis. Ja Twitteris. Kas meil on auditooriumis küsimusi? Et kui on, saate anda käega märku, anname teile sõna. Saate ka chati kirjutada küsimusi. Ma võin küsida natuke kriitilise küsimuse, et ma olen juba ammärgad, et Tartu on kindlu prioriteet rattateele ja et rattateele vaja ratta võitluse rattasele uusil suur. Et siis
näiteks mind pani imestama, et minu kui eesti täna rekonstrueerid, et seal arvad ei ole. Eesti ka nüüd see rahatuse täna korda, see on ka arvad ei ole. Et selliste projektide puhul siis tekib küsimus, et kus siis ikka see prioriteedid on. Kas meil on saanud paperides või kas on kõrgevastus? Väga õige, väga õige kriitika. Olen ise ka kriitiline. Seal on mitu lugu. Üks lugu on see, et need konkreetsed objektid valmisid selle tõttu, et tulid nii-öelda kiired riigi toe rahad, mis tuli sellel samal aastal, kui raha tuli ära kulutada. Mis tähendas seda, et põhimõtteliselt võeti ette tänavad, mis ootasid riski. Ja selleks, et muuta liikluslahendus, see eeldab põhjalikumad kaasamistööd ja läbi projekteerimist. See on nagu üks selline lihtne vabandus su küsimusele. Teine vabandus su küsimusele on see, et tegelikult need mõjusad paperid, kus on päriselt kirjas, me ehitame rattavõrgustiku välja ja kuidas me selle välja ehitame. Nendeks on siis üldplaneering, kus on ka jalgrattavõrgustiku töö sees ja kliimakava, mis näeb ette just nimelt kesklinnast jalgrattavõrgustiku välja ehitamist. Need valmisid, need kinnitati volikogu poolt aastal 2021, nii et siis, kui need objektid juba olid töös. Et see on, need on need puht juriidilised väljavabandused, aga mis siin salatega, see jääb ka tihti tahtmise taha. Et iga selline, nagu ma praegu rääkisin ka, need muutused on ikkagi niivõrd keerulised, et sa pead ikka väga olema valmis ja julge need otsused tegema investeeringi juures, et sa tänavaruumi täielikult ümber kujundad. Puiest on väga hea näide. Ma tõin seda ühel kommunikatsiooniloengul näiteks, et kui ma näitsin enne siin seda autovabaduse puiest, et puudutavad arvamusartikleid ja kui nüüd tagasi mõelda, siis see kogu see tohutu maht, see debatt, mis käis 2 aastat tagasi, see oli lihtsalt sellepärast, et 6 aega tehti suvel ühte üritust ühel lühiksel tänaval õigul, siis 6 aega. Eelmine aasta Puiestee tänav oli 5 kuud kinni. Mitte ühtegi arvamusartikli, mitte midagi. Ja miks? Sest et oli kinni sellepärast, et siin oli vaja uus asfalt panna. See ei tahtnudki olla midagi rohkemat. Ta ei tahtnud tuua mingit muutust ja ei olnud ka mingit debatti. Kuigi see mõju linnaliikusele oli märkimisväärne võrreldes seal ühe kuuga siin keskel. Siin kohal on küsimus, et kui palju te olete teinud või kui põhjaliku auditi te olete teinud linnavalitsuse sees aru saamaks sellest ahelast, et mul on prioriteet, et sääst selle liikuvusele Tartu linnas ja lõpuks, et tuleb asfalt seal puiest tänaval maha või tuleb puu või mingi põõsas tänavaruumi kõrvale, et lõpuks see reaalne lahendus linnaruumis. Kes on need inimesed, kes nende erinevate otsusetappidega kokku puutuvad, mis otsusetappid need on, millisetele regulatsioonidele lisaks üldplaneeringile ja nii edasi need toetuvad, et kas sellist auditit olete teinud ja kas te olete tegelikult sisse kirjutnud oma protsessidesse, et nüüd me teeme otsuseid teist moodi? See on hästi hea küsimus. Isenesest ju eeldaks, et kui sul on üldplaneering, sul on arengukava või strateegia, et siis nii ongi, et sa pead seda nüüd ellu viima iga järgmise eelarve etapiga. Et mis on see, mis sa homme teed selleks, et 10 aasta pärast oleks see võrgustik valmis. Aga praktikas on, see ei ole Tartu probleem, see on üle Eesti. Ja me oleme siin ka Tallinna kolleegidega vestelnud, et kuidas seda muuta, et sul oleks päriselt sellised väga konkreetsed tegevuskavad, mis tõestavadki ära, et sa viid ellu seda pikemat eesmärki 5 aasta pärast või 10 aasta pärast. Et tegelikult meie tänane regulatiivne pool, et sa täidad ära oma nõuete kohas arengukava, ja eelarvestrateegia, et siis see lõppude lõpuks sa leiad ikka need lõigud sult arengukavast, mis tõestavad, et sa tegelikult viisid seda just kui ellu. Need on piisavalt abstraktsed ja nii edasi. Aga et kuidas nüüd olla tõesti ise enda vastu ka disiplineerima, see on üks asi, millega me täna ka tegelema. Millega me hakkame ka tõsisemalt tegelema. Ma tean, ka Tallinn tegeleb sellega, et just nimelt luua väga mugavaid ja hästi lahendatavaid seoseid alates arengustrateegia eesmärkidest, arengukavast, eelarvestrateegiast ja homse eelarveni ja siis selle eelarve põhjal tehtud tegevuskavad kogu järgiseks aastaks. Et nende seoste loomine ja siis see tagasi peigeldamine, kas me viime seda ellu või mitte, väga oluline. Ja teine teema, mis me tahame sisse tuua arengudokumentides, on ka ÜRO säästvarengu eesmärkide mõõdikud, et meil oleks ka rahvusvaheline selline
sõel testida ennast, et kas me nüüd liigume kõikide võrdselt, kõikide eesmärkide poole ühtlasi. Väga hea. Nüüd ma loen edasi ette küsimuse chatist, mille on esitanud Taivo Tali. Sinu ettekande valguses inimeste suhtlemispaik 1939. Sobiks vabaduse puieste täiesti autovabaks. Autod viia maa alla koos parkimistega. Soome paljude linnade tavaline näide kesksetel platsidel. Siit saab teha sellest hommikutundidel avaturu. Koos ligidel oleva turuhoonega sobib hästi. Ning peale lõunab avatud platsi. Iga päev kõigile elanikele ja külalistele meelulukaks ühiseks ajaveetmiseks. Laiendades seda nii jõeni kui ka Küüni tänavani. Kuidas kommenteerid? Väga ilus mõte. Millest on muidugi kahju, on see, et Soomes on nii palju mõnusad kivisel maal, nad kaevavad välja ja võivad selle maha. Meie peame ehitama vanne vee alla. Ja täna ka, kui me mõtleme ka maaluste korust peale ka varjumise mõttes, siis tegelikult see vesi on tõsine probleem Tartu südalinnas, mis on ka energiakulu ja kallis ehitada. Aga mõte on igal juhul. Mida me ka kultuurikeskusega koos oleme analüüsinud, on ka üldine linnakeskuse parkimine, mis näitab tegelikult seda, et meil on ka päris palju vakantseid parkimiskohti ka tänastes parkimismajandus tegelikult. Aga lihtsalt, kuna nad on ostukeskuste parklad, siis nende kasutusviis on veidi teissugune. See ei ole päris sama, kui elanik ostab endale aastase parkimisloa, et kaubamaja alla kusukas luba osta ei saa. Et see on see... Seal see teema on, kuigi ruum on justkui olemas. Aga muidu see mõtte viis vabastada tänab nendest samadest haamutest ja anda see lihtsalt inimestele. See on igal juhul loogiline. See mõjutab inimeste liikumisviise. Päärum ja sõpruslinn näiteks tutvustas oma sellest arendusprojekti, kus arhitektid olid meelega teinud niimoodi, et inimene ei saa otse oma korterist listiga alla parklasse. Et tal oleks lihtsam minna Ma ei tehtudki listi lõpuni sinna otsa. Ta enne pidi tulema maa peal välja, ta enne näeb bussipeatust, ta enne näeb oma jalgratast ja autosse minek tähendab seda, et ta peab veel kuskilt kõrkist alla minema. Ja see sama maaluste parkimiste teema mõjutab inimese käitumisviis. Kui sul on ikkagi kohe see neljarealine maja ees, siis muidugi sa võtad selle, just kõiku sa ei sõida, et see on lihtne ja mõnus. Väga hea näide. Aga nüüd meil on küsimus Maarja Rannamalt. Palun. Jaa, et ma tean, et Tartu mõned aastat tagasi tegi täielikult ümber ka oma ühistranspordi liinivõrgu. Et küsiks korra, et kui palju see, et kas on juba nagu teada ka selles osas mingi mõju liikumiselt siis isiklikult sõiduautot siis ühistranspordi ja kombineeritud liikumisiisidele? Ja kas seda võib nagu edukaks projektiks pidada, et saate juba mingid järeldusi teha? Ma ei ole liiga hästi nende numbritega kursis, aga mida ma tean nii palju on see, et ta üldiselt oli väga edukas. Tema põhimõtteline muutus juba süsteemse, ma ise kasutan ka bussi, et ma võin seda kommenteerida, et süsteemsemate ja otsesemate teede ja just nimelt ka ajalises mõttes, et point oli selles, et sul on graafikus, nii nagu Tallinnas on tükk aega olnud, et sul on iga näiteks 10 minuti tagant või iga 7 minuti tagant, sul on enam vähem mingid intervallid, et see loetavus ja lihtsus, see tekis kahtlemata sisse ja mingid otseliinid tekisid, et sa ei mingi mõtte pea raamatud kaasa võtma, kui sa tahad kuskile bussiga minna, et see tee on niivõrd lühike. Aga numbritega on see lugu, et kuidas mõõta, et üks on arvamusküsitlus on täna üks võimalus, kuidas mõõta, et kuidas inimeste liikumisviisid on muutunud ja need kõiguvad ja need muutuvad hästi palju, et kui sa küsid umbes 1000 inimese käest või isegi rohkemate käest, et siis ikkagi see pilt ei ole nii täpne, et seda hinnata. Pileti väljavõtust saab küll võtta ja siin ma lihtsalt ei tea, ma ei julge öelda sulle, et kas see on kasvan või noh. Ja vaata, siin oli see teema ka, et pärast seda muutust tuli ju korona peale ja siis selgelt kukkus bussi kasutus. Noh, väga selgelt, see oli väga aru saada ka. Aga mida nüüd üldistest tendentsidest, mida võib öelda, on see, et kui me vaatame ka Tartu energia või vaatame Tartu süsiniku emissioone, siis ikkagi emissioonide poole peal transport on see, kus emissioonid kasvavad. See on ja eratranspordi arvelt ikkagi kasvavad. Et autostumise kasv on suur,
Kas see nüüd muutub siin kütuste hindadega või mitte, ei tea, aga igasugused sellised positiivsed projektid kindlasti seda muudavad. Kuidas seda aasta ringseks viia, see on väljakutse, Tallinna hooldus on teema, väga oluline teema. Et täna kardetaksegi väga tihti investeeringuid selle pärast teha, et kardetakse, et talvel sai lihtsalt ei julge rõttega välja tulla. No, ja siis ei julge, kui sa kukud kohe pikalt. Aru saada. Et see on üks väljakutse. Aga jah, ühesõnaga, mis ma tahtsin öelda sulle, on see, et kuna autostumise kasvab, siis väga sageli kasvabki sellest, et inimesed tulevad bussist välja ja käivad vähem. Jalgsi. Võib-olla lihtsalt kommentaariks, et ma lugesin värske, et ITF-i aruannet, mis ikkagi ütleski, et selle staatus quo puhul ikkagi transpordi emissioon tõusebki 20% veel. Ehk siis, et kui ikkagi mingid väga kardinaalsemaid poliitikaid rakenda, et siis see kasv jätkub. No nüüd on maailma tasemel endiselt, et siin ikkagi ongi vaja midagi kardinaalsemat ilmselt. Kui halvaks te lasete Tartus asjad minna kõigepealt, enne kui tulevad väga kardinaalsed muutused? See on see, mida me ka täna just nimelt räägime kõik koos. Ma ise olen, kuna ma Tallinnas vaata üles kasvasin, 10 aastat tagasi siia kolisin, siis ma olen pealt näinud ühe linna alla käiku. Ja tänases olukorras, ma tean pikalt oli näha, et veel on võimalus midagi muuta. Kuigi sa nägid, et see tõuseb nii hulluks, et sul enam lihtsalt ei ole füüsilist ruumi, et lahendada autostumise probleem ära. Aga täna on see nii hull, et ma ei kujuta enam ette, et seda tagasi pöörata, sest et ükskõik, kuidas sa sekkud juba välja kujunenud tänava ruumi seal, see tundub nii vägivaldne. Ja see on see, millega ma hoiatan või valvame nii-öelda tartud ka, et tegelikult ta kasvab, kui me laseme minna autostumine ja mingi hetkest enam ei suuda seda tagasi pöörata. Et see tundub liiga vägivaldne. Et täna näiteks Tartus ka Narva mäele ratta teede kavandamine sõidude arvalt on väga valus otsus. Siin ei ole midagi sabata, et see on väga valus otsus. Aga seda tuleb teha, sest et muidu see muutub ainult valusemaks ajas. Siin on Kaarel Hendrik Sernatilt ka kommentaar. Ettekandes oli juttu linna laiali valgumisest ning üleriikliku lahenduse leidmise vajalikkusest. Mida teeb täna Tartu, et potentsiaalsed elanikud lähivaldadesse laiali ei valguks? Ei saa ju Tartuga piirnevate omavalitsuste arendustegevust otseselt piirata. Ja ei saagi. Ja nii ongi. Aga tuleb tunnistada, et ka naabervallad mõtlevad täpselt samadele teemadele. Ja noh, tuleb seda öelda, et muidugi Tartu, kui me võtame Tartu Luunja, võtame siit Vahiküla ja teised asulad sealt, nad on kõik nii lähedal lõppude lõpuks. Kui me mõtleme Euroopa mastaabi peale, siis ta on endiselt, isegi kui need lähikülad ka haaravad Tartu alla, noh, ma ütlen, et me seda teeme, aga kui haarata Tartu alla, siis ta on ikkagi üsna kompaktne linn. Et see veel ei ole nagu nii tuline probleem, aga kui me näeme veel laiemalt, ütleme nii, et valgumine on selline asja, mis ei lõppe niisama ära. Me oleme seda näinud, me oleme arvanud, et see tagama saab otsa, inimesi rohkem juurde ei tule, ei lõppeda kuskile. Ta sai siin hoogu juurde eelmine aasta. Tallinnas juba tehakse üle 40 kilometri kaugusele linnast uusi arendusi väga väikeste kinnistitega, väga kummalist tihe arendust, sest et puuduvad regulatsioonid. Aga üks asi on kindlasti see, et ka naabervallad mõtlevad selle peale, et me siin nendega ka vestleme nendel teemadel, mõtlevad täpselt samade teemade peale. Ega neilgi ju tekivad sellest suvalisest valgumisest investeeringu kohustused, vajalikud teenused on vaja sinna kavandada lõpuks. Et see ei ole ainult see maksumaks ja pearaha kogumise võlu, et sa ikkagi pead pärast selle võlu eest ka vastutama. Et see mure on kõigil, aga see muutus eeldab ka riiklikku reguleerimist. See muutus eeldab. Ja täna käib koos ka riigi eks siis valitsuse rohepoliitika juhtiv komisjon, kuhu juurde on kutsutud ka ekspertgrupp nende teemadel vestama. Ja see üks see sama sõnum on tegelikult see, kus kandvad sõnumeid ruumi planeerimises, just nimelt selle laiali valgumise ohjeldamine riigi tasandil. Selle laiali valgumise juures transport on see, mis hoiab neid laiali valguvaid osi koos või
laiali valguvad osad ju peavad omavahel olema seotud, sellepärast et laiali valgub, sul on keskus, sul on äärealad. Kui palju te olete mõelnud lähivaldade juhtidega, aga ka erinevate teenusepakkujatega, et oleks vaja moodustada sellist Tartumaa liikumisteenistust, et mis tegelikult vaatab kogu liikumiskorraldusele selles regioonis üheselt ja vaatab ka selle peale, et need erinevad liikumisviisid oleks, et päriselt on üksteisest integreeritud, saab ka neid parge reisi variante kasutada või kõik muud variantid, et ühistranspordiliinid, elektriratvaste kasutus ja võrgustikud, et need oleksid seotud. Pileti müük ja informatsioon ja nii edasi, et mis seis sellise arendusega? Aga ühistranspordi tasandil see koostöö käib, nii palju kui selle koostööd teha saab. Et seal tihti on ikkagi see, et KOV vastutab oma KOV-i eest, aga siin on väga edukalt koostööd tehtud, et on ikkagi venitatud seda. Nüüd on bussi, aga ka rattariidlus ju venib täna edasi teistesse kõrvalvaldadesse, mis on juba loogiline ja ega see vallas, tihti vallas elav inimene teda juhita, kus see linnapiirisel on. Ta on ikka ju selle linna regiooni elanik, et ta tahab neid teenuseid kätte saada. Aga loomulikult seal neid probleeme on, kus need teemad ei kattu, eriti sellepärast, et Tartu tänane haldusüksus on lihtsalt nii jabura kujuga selline välja venitatud soolikas ühte poole. Ja sa ei saagi ilmselgelt ka planeerida head tervikut sellise olemusega, et kuidas nüüd jõuda jah selle suure tervikuni aga transportikorralusesse välja kutsa, aga vähemalt on ka väga optiivne Tartu omavalitsuste liit, väga professionaalne ja väga hästi teadad koostööd kui oma vahel, et see on, need on teemad, mis on pidevalt laua peal igal juhul. Meie enda tegevuskavades on sees, et see, et me tegeleme korraga rattavõrgustiku rajamisega, samal ajal me tegeleme ka liikumuskeskuste rajamisega. Ja see on siis põhimõtteliselt ka see punkt, mis aitab sulle võtmekohtades linna kas siis servas või ka linna sees, sõltub me tasukohas, siis muutub ka see kontseptsioon, aga põhimõtteliselt ühest vahendist teise hüppata. Et selle kontseptsiooniga ja selle ehitamisega me teda täna tegema, et nad on tegelikult ajakava mõttes pandud üksteisest sõltuvas. Nii kui me kesklinnas teeme suuri muudatusi, et me tekitame ka võimalusi liikumiskeskusteks, kus inimene saaks vahetada ühed liikumisvahendid teisele. Et kui ma toon see näiteks näite Kentist, siis Kent on üks linn, mis on ju edukalt ja just nimelt drastiliste muudatustega suutnud liikumisviiside või seda jaotust parandada muuta. Ja selle hulka käis ka see, et nad pididki rajama ikkagi linnaserva või ma ei, nii täpselt keelt ei tunne, aga kas ta on siis võib-olla tihedama asustuse ja õredama asustuse vahele, just nimelt sellised sõlmpunkti ja paraku ka suur hulk parkimiskohti tuhandates. No, suurem ringi ka võtta. Just. Ja kas see Tartu liigipääsetavuse rakendus, mille Raul Kalvo oli veel, mida sa näitasid, kas see hõlmab ka neid lähivaldade tiheasustusalased? Või on siin jällegi niimoodi, et meil saab tegelikult piir otsa, me küll räägime samast teemast, aga nüüd me tuleb administratiivne vahe sisse. See on väga hea point, et selle rakenduse edasi arendusus on kaks sammu. Esimene samm ongi see, et me käime täna ka valdades külas. Luunjas juba sellest rääkisime, silmad säravad ütlevad, et me tahame ka. Ja kui me lõpuks tõesti saame vallad paati, siis see sisuliselt tähendab seda, et meie vajutame neid andmeid, aga vallad annavad oma andmeid. Meil on ka lihtsam tulla, see tööriste nüüd olemas, aga meil on kõigil tervikpilt silmes. Ja teine rakenduse edasarendus on see, et kui täna see räägib praegusest olukorrast ja muuendame seda iga aasta, kui sul tekib pood juurde, et siis sa näed seda. Aga selle rakenduse edasarendus on veel see, et sa saad testida. Et näiteks, kui keegi tahab siia kuskile mingi suvalise koha, mitte et siia tegelikult saaks midagi teha, aga tahab siia mingit suuremat arendust kavandada, me ei ütlema, et kulge, come on, et see on kõik puudu. Tegelikult seal ei ole, aga ütleme, et on. Et siia on vaja selleks, et siia saaks tulla 500 inimest, on siia vaja lasteaeda ja koodi. Selleks, et siia saaks 1000 inimest tulla, seda. Et me saamegi just nimelt niimoodi otsa vaadata tuleviku otsustele. Ja me saame testida, kui me paneme siin selle andmekihile selle fiktiivse poe paika, mis siis juhtub, kas see pilt läheb kirjumaks. Ja ega see tegelikult on hästi lihtne asja. Keerukaks teeb selle asja see, et kust sa neid andmeid saad.
näiteks restoranid. Siin äriregistriga liidestusest ei piisa, et see on suhteliselt selline keeruline teema, jälle üleriigiline teema. Kus veel siia juurde tuleb ajadimensioon, kui ma hetkel ei näe siin, et mis kella ajal need asjad lahti on. Apteek on Tartus Raegu Pretsi lööbe läbi lahti ja peal mitte. Kuidas, nagu mis teenused, mis kella aegadel lahti on, ne poodidega on tegelikult sama teema ja teatud teenuste puhul on see ka ajaline ligipääsetavus oluline. No, poodide puhul on meil ka see teema, seda peenvi antsime pole see sisse toonud, sest et see läks juba liiga keeruliseks on see, et poel ja poel on suur vahe. Et täna on ühe poe mõjuvana siin rakenduses sama. Ma on tosin 800 metrit või 1200 metrit, aga on suur vahe, et kas see on nurgapood, kus sa saad mingit tooted kätte või see prismaraatoode, kus sa saad kilometri maha kõndida ja ikka ei leia oma petsurulli. Nii on Siiri. Ja mul oli siin ettekande ajal juba tekis kaks mõtet, pärast tekis veel mõned. Aga esimene oli sellest, et sa rääksid, et investeerima peaks sinna, kus on juba tihe. Sul oli see kaart seal sellest, et seal Riiamaa kesklinna keskohas on tihe, et seal on see kõige kasumlikum. Aga et mis ei tule sellest, et kui me teeme kõrvale, et nagu paralleeli, et see nagu hajutabki, et me suuname investeerimise mujale, et me tekib seal näiteks, noh, näiteks Riiamaantega paralleelselt mingitel tänavatel nagu mõnus rattade, siis tõenäoliselt ratturid võiksid eelistada seda mõnusamat kohta. Et siis see hajutab seda nagu Riiamaante tiheduse kohta, et see tihedus tuleneb. Võib-olla oppis sellest, et seal praegu ongi ainuke võimalus kõige paremini saada, mitte see, kus inimesed nagu tahaksid saada. See on kahetine, et ühest küljest see, mida ma näitasin, see näitabki seda, et vastu pidi. Riia tänaval on väga halb sõita täna rattaga, aga ikka sõidavad. Sest, et vanemuse tänaval on rattarajad olemas, kesktänaval on rattateed olemas, noh, nad ei ole küll väga mugavad, aga nad on olemas, spetsiaalselt tehtud. Riia tänaval tegelikult ei ole. Et võtame seal taksopargi ees, on päris auklik kõnnitee, kus proovitakse hakkama saada. Ja Riia täna puhul on ka see, et sa pead just kui ametlikult, sa peaksid vahetama tee poolt kogu aeg. Et vahepeal sõidad paremal pool, siis lähed esele poole sinna kõnnitee peale sõitma, mida reaalsuses keegi muidugi ei tee. Et numbrid näitavad seda, et see, miks on sinna vaja investeerida, ongi see, et seal nii kui nii, nui neljaks, ükskõik kui halb sul ei ole, lihenda pool läheb sinna. Aga see, mida ma selle investeeringu on veel nagu tahan rõhutada, võib-olla ka on see, et see on see sama, see puudutab seda sama laiali valgumise teemat. Me kipume uskuma pigem sellest, et kõik uus on hea. Vana on juba olemas, teeme kuskil mida uut ilust, midagi ägedat sinna ka. Kuigi reaalsuses, kui me räägime ringmajandusest suures skaalas, linnaskaalas, siis just nimelt on täna vaja tugevdada olemasolevaid asuvaid ja keskkondi. Et me näeme täna tugevad probleemid ka Tartu puhul, et on mingid linnaosad, mida ei väärtustata, sest neil ei ole tekkinud sellist kultuuriväärtuslikku lugu, noh, nagu on olemas täna Suppilinnas või Karlamas, on see lugu on olemas või Tammelinnas, aga on mingid väga ägedad elukeskkonnad, olgu nad Varikul või Vaarikul või Raadikruusame, kihtid elukeskkonnad, aga kus ei ole sellist kogukonna tunnetsikas kultuurilist väärtust juurde looda seda pinge. Ja see on väga ohtlik. See on väga ohtlik, et need on need osad asulast, mida kiputakse siis maha jätma. Pigem mõeldakse, vaadatakse, et oh, mingi kift maja ehitate sinna põllu peal, mis on kiht sellepärast, et ta on uus, ta krohv on puhas ja ta läigib. Et mul siin lapse suu ei valetama, kui mul laps oli väiksem, elasime Petleri tänaval ja maja väga hea asukond, kõik on olemas, puhas briljant ja kesklinnas ka, aga kuna ta on 40-tõttes pärit, nii viigenõttes, mis ta on, kroff on lagunud, selline värvi tuleb maha ja edasi, siis laps küsis, et miks me oleme nii vaesed, miks me ei koli uude ilusesse maie? Aga see emotsioon kannab tegelikult päris palju, et see on see, miks me peame investeerima just nimelt olemas asulasse ja taristusse. Ja see järgmine küsimus tuleneski sellest emotsioonist, et nagu selle teemast lähtuvalt, et sa võid, et see rajatänavalt kesklinnad palju see sõitmine aega võtab.
et minu mõte läks esimesena sellele, et see pikk aeg, et see halb emotsioon tuleb nagu just sellest, et sul ei ole midagi seal ümber, et sa nagu sõidad, sa näed neid masinaid seal või noh, et selle Riia maante juures, et kui sul oleks nagu mõnus keskkond, siis võib-olla see aja pikkus ei olekski nagu määrategur enam. Absoluutselt. Et nagu seda, et võib-olla siis, noh, et kas autodele saaks seda ka kuidagi nagu, ütleme, et kui inimesed peavad selle autoga sõitma, et nagu mingi hulk kindlasti nagu jääb, on ju, et seda ka nagu keskkonda selles suhtes ka meeldivamaks muuta. Nende pärast ma ei muretse. Autos on liste suhendus, sa valid oma muusika, sul on pehme tool, nõli refi valmis pikali kukku, selle tiivani pärast ma ei muretseks. Aga jalutaja pärast. Nagu aega või ma mõtlen see, et sa saaksid nagu aja tunnetuse mõttes ja see ka, et sa saaksid liiklust rahustada. See on küll hea mõte. Aga see on keeruline teema, see on selline liikumist puudutav psühholoogia. Kuna ma ise kasutan kõiki liikumisviise, siis ka autosse istudes ma ikkagi tunnen, et ma muutun grammi võrra trappimaks. Ja see paratamatult on. Millest see tuleb? No ei tea, aga mingi psiholoogiline õksel on. Teate küll, liiklusviha on reaalne asi. Et see on psiholoogiliselt analüüsitud ka, liiklusviha on olemas. Ja sa ei kujuta ette, et sa tänaval näiteks jalutad ja keegi jalutab sinu kiirelt mööda ja siis sõinab teda cross-jumperis. Aga auto teel Riia tänaval keegi kihutab sinust mööda, siis tuleb päris kergesti. Ja see on täiesti teissugune mõttemaailm, mis inimesel seal peas on. Ja väga tihti see ei ole seletatav, see ei olegi seletatav selle ümbritseva ruumiga, see on mingi muu. Aga kolmas mõte oli see nagu mugavuse teema. Et praegu nagu selgelt, et kõik autodel on väga mugav, sa sõidab täiesti otse, sa ei pea nagu koori juures mitte midagi tegema, et sa nagu kuulad oma mõnusad muusikat selles diivanis on ja naudid seda ja siis sõidad edasi. Aga et mida sa pead jalgrattaga tegema selleks, et ühest kohast teise saad, sa pead vahetama teed, sa pead otsima koori mingit nuppu enne kuskil, selleks sa pead võib-olla veel mingi liigutuse tegema. Et kui kujutaks ette, et on nagu vastu pidi, et sa saad nagu rattaga sõita otse ja sa ei pea mitte midagi tegema. Ja sa autoga peaksid minema nagu koori taga nuppu panema ja siis tiimalisse tagasi istuma. Et kuidas see nagu võiks mõjutada? Mulle tundub, et kõige esimene asi selle valikul on see, et sulle nagu mugav. Et kumbad sulle nagu mugav, et täpselt meest oli väga hea see maja ja parkla näide, et kui sa pead nagu jube palju tegevusi tegema selleks, siis sa valid nagu mugavamalt. Kui sul on ratas mugavam, siis nagu ma enda kogemusest väga selgelt, kui nagu Tartu maratoni nende ürituste ajal on keskling kinni, mitte kunagi tegi mõtet ka autoga sinna minna nagu turule. Parem võtad seljakoti ja et see on nagu ikkagi mugavam, kui minna kuskile teise, ma ei tea isegi kuhu sinna parkima minna või sellisel juhul, et mulle tundub, et see on kõige esimene aspekt ja järgmine on see harjumus. Täiesti nõus, et see ei olegi numbriline, see ei ole seletatav, see on tunnetuslik. Ja ta ei ole ka ainult mugavus, see on ka veidi keerulisem. Kui Kadriorus olid naabrid näiteks, meil Kadriorus on teate küll nüüd ühesuunalised tänavad ja meiega paralleel tänavas oli kohvik. Selleks, et sinna jalgse minna, siis sa läheb niimoodi otsa. See on mingisugune 100 meetrit. Selleks, et sinna autoga minna ühesuunalised tänavate tõttu, sa pead tegema, mis ta tuleb siis kokku, kuskil 700 meetrit. Aga naabrid läksid alati autoga sinna. Muidugi jõudsid alati hiljem, kui me sattusime koos sinna samal ajal minema. Aga ta teeb selle liigutuse mingitel huvitavatel põhjustel, mis ja ma ei näe, et selles mugavust on. Ta tunneb selle teekonnal, ta peab pidurdama. See on harjumusest. Ja see võib-olla on ka ikkagi mingisugune näilik vabaduse tunne, et kes teab, kuhu ma nüüd seal kohvikus tahaksin edasi põrutada. Aga äkki ei põruta, äkki ikka jalutan tagasi. Ja kas see 100 meetrit nüüd jalutamist on siis niivõrd keeruline, et sa ei võiks seda autot meile pärast oma võsikust. Võibolla see on enesekindluse puudus, mis see autos istumine annab teatava sellise enesekindluse ühe süsti päeva ja ma tunnen ennast selles mõttes kuidagi enesekindlamalt ja ilmselt see
See kandub üle ühest millest põlgkonniti, aga teisest me näeme ikkagi seda, et põlgkondade nihe võibolla toob kaasa ka selle mõtteviisi muutuse, et me ei pea seda 100 meetrit või 700 meetrit siis autoga seitsa. Mulle see vestlus meeldib, sest ma olen veendumusel, et transportikorraldus ongi rohkem psühholoogia kui tehniline probleem. Tegelikult. Aga aitäh, Tõnis. Aitäh. Selle mõttega, väga hea mõttega. Me lõpetame, et siis palju psühholoogia Tartu linnavalitsuse meeskonda. Ja edu sulle ja jõudu tõesti Tartu linnavalitsusele. Te mõjutate 100 000 inimese elu igapäevaselt oma otsustega. Te mõjutate seda elu aastateks ette ja te kasvatate uusi põlvkondi tänase linnaruumiga elama oma eluviisi teatud kombel. Et see vastutus, mis Tartu linnavalitsusel ja kõik teil avaliku sektori asutustel on selles valdkonnas on väga suur. Mul on hea meel, et sa olid nõustana meile tulema rääkima. Väga hea ettekanne ja tore arutelu. Et jõudu ja aitäh teile kõigile kuulemast. Kohtume siis järgmisel nädalal, kus meile peab ettekande Malene Freudenthal-Pedersen, kes on professor Aalborgi ülikoolis ja ta räägib siis inimõõtmelisest linnaruumist ja transportikorraldusest Kopenhaageni näitel. Aitäh, kohtumiseni!